Lamei lu swanna kama khou guang o. Ringhpouc hei Ravguangc e twmei thay o. Kamei rui aniu ta damclou e, aniu hei katuang e, aniu hei kamei nunc e, aniu hei kalauziu nunc nunc e. Lwmloumei phuamling guayna, Ravguangc ta thuanc ku khang guang kaguayna ta, Khrista zanc rui gaymei lou thuan. Aniu nsai program ta kai nim tuang duan ta khat highlight swlou ni e. Sunday Worship Service, Rongmei Christian Fellowship, Delhi, 19 July 2026, 10:30 AM to 12:30 PM. Aniu khang sai, gaychamv phungclou nimei aniu tuang pastor, Pou T. Juda Pamei kamei na phungclou puni. Aniu tuang program zayloumei tei ding kabammei Niamthuan Ang ai rui na zaylou puni the. Lan Pamei ravsuai tei zayloumei rui loulou puni. Thuanna huay mei ganv tei Men Society rui loulou puni. Kum tang kanei thei, riuloumei khatni na huay naimei ganv tei aniu tuang former church secretary Pou T.P. Elia kamei rui loulou puni. Katang ta kanei tu thei, tiipat mei ganv nai puni, mi tei Men Society kaniw rui zaylou dat puni. Khatni tiipat khang huay nailoumei, Pou swmei, Agay Guang Rey, Agali Ngampu kamei rui loulou puni. Kum ta kanei tu thei, Bible pamei, Lu Sangay Thuiliu Panmei kamei rui lou dat puni. Katang ta kanei thei gaychamv tithaymei ganv khatni na piang patmei lu tei Men Society zaylou ta kanei thei Nimloumei ravsuai, pastor kamei loulou tha sai tuang duan khang kamei luaimei sw puni the. Aniu tuang program duan kahaw nuh khang guayna pi bum kanei duina kalum khang. Ringhmei Ravguangc, na zam nana thuanc ku the, aniu guay hei Poubauhmei sai hei ni mi tuang nang tuang nthanmei tuang ravkai khou aniu thuanc ku dat khang nang rui na nang tuang lauziu nunc nunc guay tei zauc khang lou kariu datna bam e. Aniu mi tuang takanmei mi tuang hapta sansan tei nina kapumc pumc baina aniu katuang katuang taanv tuang hei bai baina taanna bam khwan sini aniu khang kabiu kabam tuang ramh guay tu thei tasian chari khou rui bammei nang rui zay duak lana aniu nang ta thuanc ku dat khang mi tuang nthanmei tuang ravkai khang zauc khang lou kariu datna bam khang na dana thuanc ku e. Aniu sai mi tuang program takai nim tuang duan hei nang khou poulou e. Aniu suaihiam tuang khwan tiswlou o Poubauhmei, aniu khang aniu tuang pastor kamei rui na gaychamv tei phungclou puni, aniu phuamlingmei kathuicna khang Poubauhmei suaihiamlou tam tuang khwan tiswlou o khatni na aniu program khou baihmei kadamloulou nimei, lu zaylou nimei, ramh guay tu thei huay nailoumei, Bible palou nimei, zayloumei kathuicna hei nang khou poulou the. Poubauhmei aniu tuang lungning guay hei nang rui na loulou o, aniu tuang kaganv hei sa mei na rui na mei pum sing thu dam luailana suaihiam tuang khwan tiswlouna bam puni khang lam guay hei aniu ta tuang Pu, Ravguangc Kaipouc Nazareth Jisu nang guay khou nai e. Amen. Aniu mathangc ta kai tina lu lan patmei ramh guay, thuanna huaymei ganv ta Men Society kaniw na kaganv khang loulou pu tho. Kaluai tina mei guayna ta gaymei lou thuan. Aniu Ravguangc ta thuanna lu swan chammei ganv laa da kho. Ravguangc kai changmun khou thuanc kuna gu ro, kakai lung khou thuanna gu ro. Kata thuanc ku o khatni kata thuanc o. Ringhpouc hei gay e, kamei rui aniu ta tangc na nzian bam e, kamei kalat suai zan bam e. Kalum lu phay khat tuang padeih tuang. Khou la kan mei guay ti zaylou na studio. Aniu Ravguangc ta thuanna swan chamlou khang hymdaihmei khou 556, 356, than than khou zalou. ku the, Men Society kaniw rui na thuanna khatni huaymei ganv tei zay chuina zay lam mak khang ta. Ntau thu Sunday school nunc guay ta class khang pat sinu the. Mathangc ta kai ta khou, riuloumei khatni huayneymei ganv hei ta aniu tuang former secretary Pou TP Elia kamei rui ganv guanglou lou pati tho. Meic guay nta gaymei la thuan. Neilou the. Aniu ganv gaymei ganv khou, tingnei gaymei ganv khou, Ravguangc ta thuanc ku dat khang guanglou bam gaymei guay tei Ravguangc zanc khou daina thuanc ku e. Kumna, deilou lung ta, Zimbang ta football zau gaymei lana khang the, masei khou katina raumei the ki. Football zau bam khwan sini, mak gayna guang suina guanglouna, huayney khang guanglou bam gaymei guay tei Ravguangc ta thuanc ku e. Kumna, football na zau gay the ning e. Zimbang tuang thu half, first half tang nang, golden boot thu nang lou la thauna kaphiana bu da kumna swsina sw kan the, France Mbappe ta ni. Kum the. Kumna, hei football tuang kalum ni khou bui swmei tuang sa bam nuh e ki, football tuang samei kabo khou. Aniu football khou aniu tuang team support swmei ta charynmei meic lung gut hak ning cho ni. Ngam mak mak ganv khou ni nungai mak ge ni si. Ki ngam mak ganv kha neilou chang e. Zau mak ganv khou tabui kumh pun chumei tuang meic lung aniu dedication ta ni. Kumh pun chu twmei tuang meic lung khou meic aniu lungning a zau ta ki hot sw hang football zau khou akai mak gaymei na e. Hei tuang passion ta ruk kalum khou ni piu e ta thu. Suai mak nga daulou puni ta tuang e. Sing but ta si, nangniw kanaeng thu dina si lwmmei ta sing but ta tiklai ngam e na samei ta. Hei pu tuang passion ta naina as rou daulou mak nuh mak khe. Hei atuang rou suai pi kum ta nuh mak khe. Ganv khat khang kalummei ganv khatni, ai ring bam ti si pi kumna, asai kai nu, kaniw, bumaengh panty khou ringhmei lou tawmei ta bui sw khang e na. Twmei, masu nuh mak aniu tuang lungkuat ta same apply sw e ta, huayney mak ganv khatni ma, Ravguangc rui na suai mak nga daulou puni twmei ta lwm gay e, kumna, zip mak khwan sini, Ravguangc tuang thuanc ku mei ta, Men Day twna guanglou bam gaymei guay ni ta, kumna Ravguangc zanc khou phuamling zanc khou riu la duk lui tuang the. Kumna, sei hei aniu kalum mak khou, aniu tuang phuamling khou thow kummei, reyliangmei swna camp guloumei nai ta thau dinglou pu mak gayna ra, aniu zau pan howlou ni e. Thow kummei, kalung khou na gutmei, rozau khou gutmei, khatni taanv naina gutmei nai tu ni. Asei Ravguangc reyliangmei nai bammei bang hiulou khou dinglou bam o, kummei ta volunteer swna si information tuang si tii puni, kumna neilou e. Kumna, city nzuan mak ganv khou, tabui thangc rou kalummei bam nai puni cho twna nzuanna ta bammei hei, sangaymei tuang panty the twna machaulou ni e. Kumna aniu huayneymei hei, kumna Babylon thangc, Daniel kaniw ta nim tam ganv khou, kaniw tuang kandih ramh mak ge, kummei cho tiki, huayneymei tuang ta naina, tuang panty aniu pou taw e, kum tu kumna aniu tuang panty khatni taanc bam kathuic khou, Ravguangc ta paan bam ta ning e twmei, ning a guanglou bam gaymei guay ta Ravguangc rui siam daimei tiiloumei sw puni tho. Kumna aniu, asei hei, mak gayna guang kaduaimei thei ruina huayney cham khou, kumna aniu reyliang mak khou, Ravguangc ta thuanc ku khou, panty tiinailou mak khang, aniu ganv gaymei, pum gay ri gaymei tiilou mak khang huayney thuanc ku ta kaluai khou, kumna hapta san saeng kage naimei aniu khang arrange swlou mak khang thuanc ku khou, kumna kanei mak khou sick and suffering thow kummei kakhang sina bammei, kaniw tuang ravpuat rui ravkai guang ngam makmei khatni, kaniw tuang panty khou katuakna naina bammei, chuzaenghmei maeng bammei panty khou kaniw guay khat tei Ravguangc rui swmloumei, Ravguangc tuang chuzaenghmei khatni healing ta tiilou kan di khou aniu thaymei ni nai bam nuh e, thay makmei ni nai bam nuh e. Kumna, thaymei rui kaniw zanc pana huayneylou pu, kumna, aniu chunu bam guay huayneylou khou, kumna, kathumh mak khou rui na, aniu tuang phuamling tuang taanv duan azuh nai nu he tau, ma half yearly meeting tei ni luai the. Hei kum tei ma aniu tuang taanv duan, aniu tuang annual picnic ni nai, aniu tuang Christmas ni nai, ma youth camp ni nai, hei guay khang the, kumna function guang ni ma events guay khang nthuihna guang kaniw khang huayneylou khou, kumna, Prayer point 4 khou ruina Saint Thomas tuang church khang ni kalumna luai khou ma Sunday pum aniu kalumna bammei tuang the. Matak mak nga kalum lian lakmei tuang mei kalumna bam khou. Ma last Sunday ta ni hei tuang Saint Thomas tuang information asaekc fasting ganv khat ni swlou kan e. Kumna mansei thu ram muai hei, hei nung ta kum zaeng sei swlou dat lu ni e. Kumna aniu photo nam aniu hei sei daw social media khou tikumei hei aniu kachu swmei tuang nai the. Kumna photo nam bam do, ki thu latkaeng, school tuang latkaeng, how taw nimei tuang latkaeng, khatni school zanc kummei, naimei gate taeng kummei, kum ta kabam bam se khou school ta, school re twmei thay nuhmei tuang bam khou nam, manamloumei maengc nai bam nuh e, hei kum guay thu social media khou ma tikulou pu riu. Twmei kin ta ganv hei kandih kuk mak ganv hei naina, kumna aniu hei huayney bauh khang ma tii palou, school ruina principal ruina lungning dani tii palou bammei tuang the. Kummei ki thu kandihmei tuang khou kumna ta lou kazo zo swloumei school tiki, kumna ro sa phung piu nuh mak ge twmei tuang ni azuh naina bam e. Mei sini ram kaeng khou si nuhmei tuang chaeng azuh nai ta. Aniu mak gayna rui ni members nunc rui ni ma gen tawna loulou pu o twna ma swlou ruk le tuang the. Ma aniu tuang phuamling tuang, bumaengh tuang panty hei mbuna bam khang huayney khou, kumna asei hei kamei kamei ningmei ni nai mak kan e, kumna huayney khou, kumna asei hei third Sunday the, kumna pui nunc khang huayney mak timei ge, kumna huayney mak ganv khou pui rui ni kabam bam khou thau dinglou pu o. Kumna asei hei nkhamhmei khou, asei tuang refreshment hei aniu ranzianmei sanga pui, sanga kuay rui ni kumna swlou kan e. Kazanc sw pu khou aniu ranzianmei Singkhiuliu Gaengmei ni kumna kamei hei, hei kumhmei zauc sw sui the, katuang kabuan tam tu gaymei tuang ning e. Kumna asei ni matu taw dat puni, kumna kakai kakhun khatni suaihiam gayna tiiloumei sw riu, mei tii pat, mei lou tawmei sung, tu tawmei khang sung, tu tawmei kumna, lou, tu tawmei suang tii patmei rui suaihiam gayna ni lou tawmei sw puni tho, kumna kakai khang kalumlou khou aniu mak gayna tau sw pakam khou ta khwan khatna swna huayney khou, kumna huayney mak khou Bible bam khan ta palou ni e. Kaganv thu lou saeng mai the ki, Philippimei 4 tuang 6 khou ta hylou e. Nangniw ramh lam akhatna khang sini lung katuak bam riu, tiki nangniw huayneymei kathuic nangniw khang kage naimei guay tei Ravguangc khou poulou o, thuanc kuna nai o. Kumna maansei rui thay tang makmei Ravguangc tuang chuzaenghmei tei rui Khrista khou nangniw lung khatni lungning ta ding ngaklou puni tw e. Kumna chulou guay khou Ravguangc siam daimei sw puni. Kumna aniu mei khwan pana huayney puni, kumna huayney mak khou pui nunc guay ta kabam bam khou ding thalou pu. Pui nunc timei khe ni sei ni, kumna aniu, kummei ta khwan khatna swna huayney khou, kummei ta ai suan khwan sini khui ding bam thei rui nang khamhlou puni the. Khui mak pu zaeng khou nai tang makmei azuh nai mak kan e, hei guay ta nang hei suaihiam buna tiilou ta pu tho tw. Hei guay hei ai na ringhbam kaipouc Poubauhmei Jisu Khrista tuang na guay hei tu hu na nai tuang the. Amen. Thuanc ku e, riuloumei khatni huayneymei ganv zaloumei khang ta. Aniu mathangc khou tiipatmei ganv nai e, mi tuang tiipatmei ganv tei Men Society kaniw na zalou lam ti tha. Kumna tiipatmei khang huayneyloumei tei ai ding thei dat mak sini, apou swmei Ganlui Ngampukmei rui na kaganv kani loulou cho ti tha. Zauzian rui padikmei khatni kaganv kathuicna aniw ta mukalouna bammei Ravguangc le thuanc ku the. Aniw rui na mi tuang hapta lungc khou aniw taanv katu, aniw tuang taanv baibaina sa suanna ta bam khwan sini, nang rui nzianloupui paan rui na nsai aniw nthanmei tuang kai khou guang kaduai lana, Ravguangc le nang khou thuanc ku khang nang tuang ringhmei lat king khang twna guangna bam e Poubauhmei Khrista le. Hei nirmana nsai aniw hei guang kaduaina bammei lungc khou tei aniw tuang bumaengc duan zu guay hei nang khou tiigulou e, aniw tuang ring kaipat hei nang khou tiigulou e Kaipouc Khrista le. Nang rui piulou o, nang sinswlou o, nang tuang hym khou sa suang ngam khang, nang tuang hym khou, nang tuang gaanvmei khou lungc pa ngam khang Ravguangc le nang rui piulou o. Khatni hei na ram mak ge Kaipouc Khrista le, aniw hei mi tuang nthanmei kai khou guangna bammei lungc khou tei aniw khang katinna naimei khwan sini aniw sindui guay hei nang khou tiigulou e Kaipouc Khrista le. Nsai hei syan sru tiiguna bammei khatni phuamlingmeipu tiiguna bammei hei zu guay ti hei Ravguangc nang rui piulou o, nang sw thanlouna nang tuang hym khou sa suang ngam khang, ta ngam khang, nang tuang gaanvmei khou ta ngam khang Ravguangc le nang mi tuang sindui guay hei nang khou tiigulou e Kaipouc Khrista le. Thowkumh rui na tii ni sini tu tiipat ngam makna bammei zu ni naina bam e Ravguangc le. Nang kadau samei tiilou o twna Kaipouc Khrista le mi guay hei Kapu, Kanac, Bumaengh Nthanmei akhan zanc khou kaklou nei tuang the. Amen. Thuanc ku the, syan khou khou lamei, luza lamei khatni na kalum lamei guay khang ta. Aniu mathangc khat ta kai dana, Bible pamei, mi tei lu Sangay Thuiliu Panmei, kamei rui na Bible pamei ganv lou lou tang kanei tu thia, gaychamv ta aniu tuang pari pou, aniu tuang pastor kamei rui kaganv lun suklou pu tho. Bible pamei ganv lou the. Reymei Korinthmei 7 tuang 12 khou rui 16 nganv. Reymei Korinthmei 7 tuang 12 khou rui 16 nganv. Baihmei guay khou ai rui sa e, ai rui de Poubauhmei rui hamh e, thowkumhmei Khristian gaanv khat now tei Khristian hamh bam sini, kanow tei rui kamei le lungc chamh bam ni de tu e thei, kamei kanow ta tei mu ganv mak kan diu. Thowkumhmei Khristian gaanv khat gaanv tei Khristian hamh bam sini, kagaanv tei rui kamei le lungc chamh bam ni de tu e thei, kamei kagaanv ta tei mu ganv mak kan diu. Kalam thu, Khristian hamhmei gaanv ta tei kanow paan rui swn thanlou the, khatni Khristian hamhmei now ta tei kagaanv paan rui swn thanlou the. Kumna khwan e thei, kaneina tei nthan makmei sw ni tuang e, tiki kaneina tei ni nthanmei de. Tiki Khristian hamhmei tei rui ntamv ni e thei, kanei ntamv kan diu. Mi kumhmei lat bam khou thu, ntamv nuh mak ge twna sa mak ge. Ravguangc rui aniu ta kauloumei thu chuzaenghna lungh khang de. Now, nang rui nang gaanv ta kalou ngam puni twmei nang akumhna thayna cho? Hei tei kumcna gaanv rui ni nang kanow ta kamei rui kanlou ngam puni twmei akumhna thayna cho? Reymei Korinthmei 7 tuang 12 khou rui 16 nganv. Thuanc ku the. Aniu kana swmei rui na scripture portion tei ni pa suina pa palou kan the. Pu guay thana gaymei guay lu zay the kaganv hei sinsui rap ram na ni. Kaganv sincha rapna luai louna 30 minutes na pari ra khang hei kum kachu twna ning pare. Kaganv da ram mak ge, aniu kathay nuhmei tei kathay dana khat khou na kariatmei tuang the. Phuamlingmei guay ta kaluai dana thuanc ku ding the, khatni Ravguangc zanc khou na riulou e. Aniu study series swna takeina bammei tei sei, kadaw kaymei ra tow da the. Takmei tuang Sunday khat hei khou ta ni aniu mei tuang series thei rayna pari hei ra the. Aniu tuang pastoral team rui na youth chaplain ni ra rau, la rau the, kamei rui na ra nina ra tuang mak ge, series khou naimei tuang portion tei ra tuang the. Khoutei aniu na kau na lamei tuang, twna pangna tuang pari ni kahi towmei tuang ni nai kan the. Mei ta mei guay ni rui understand sw bam e twmei tei salou ni e. Kumna sei, mei ta continuation swna chapter 7 tuang 12 khou 24 ta pa palou kan the. Sei mei guayna khou salou nimei, reymei salou nimei hei, mi tuang pari hei, mi tuang chapter asaekc di hei, family naimei nowpu khang na naimei tuang pari cho twna laa rau gay mak khe. Ravkai guang diki, now kau na lamei tuang, lungcma lungcmamei tuang pari rana, rana twna ning bam gay mak khe. Bible khou naimei portion tei aniu ra bam tuang the. Asei ranmei tuang passage hei ni, verses 12 khou rui na 24. Chapter luai mak ge, 12 khou rui na 24 khou ra da nimei hei. puipu khana ram mak khe. Ngana pui pam khou phouloumei ta kazauh e, puipu kazauh e, chabuan guay kazauh e, kumna twmei guayna tang khang sei tuang passage kani nai de re. Kummei tu thu, mei tuang series ta kaina bammei, mei tuang particular passage hei not only for parents, ki meic guayna khang involve swmei tuang khou Paul rui hyloumei ta zauc ta khou ta riamei tuang the. Latdyn khang swna sei hei serving Ravguangc ta semrui swmei, Ravguangc tuang gay taanv, Ravguangc tuang ministry kataanv taanmei hei kaganv khatna ram mak ge. Alauna ram mak ge, puipuna ram mak ge, chabuanna ram mak ge, ki panty tuang step naimei kaguay khou involve swmei tei aniu zauc khou ta riamei tuang the. Kumna aniu hei, aniu tuang tradition sa khou maansei tei ramh khat ruina tamna ngam makmei tuang aniu lungning khou nai rap rammei nai tu mei khou tu tabui cho bi ganv khou, ai thu gay taanv tang khang mei ta sw mak san ai taanv lak he. Ai now kaw mak san gay taanv tang khang kungmei di he. Ai mi mak san mei khang sw ngam gay di he. Ai ramh khat achieve sw mak san, atuang target tang mak san, ai mei tu sw lak he twmei hei maansei khou mak tu ram mak ge nai de. Gahakmei tuang de. Mei tei pupouhlou sa tei kahai kahai kabam kabam nai e. Yes, sa bi ganv khou sei, sa bi ganv khou, ai tu na kaw na la mak san, twna pana tuang gay makmei tuang ta involve sw lak ge, yes, gaymei tuang ta. Ai kum officer kum sw mak san, atuang standard kum tu, katuang tuang maintain sw bammei gay de. Tiki Ravguangc tu ministry swmei khou thu, ai mei ta tang mak san sw lak ge twmei hei sw bam mak sini nuh de twmei hei Paul ruina kadimei tei sei sa dat kan the. Corinthian tuang context khou kha sa kan the. Tabui tuang context nai tina, chapter 1, 2 khou pak kei bi ganv khou, Corinthianmei nangniw hei paganmei, Jewsmei hamh mak khe, nangniw hei ravchap, Rav ta thak makmei nunc bam khwan the tiki Ravguangc nangniw ta nchumhmei khou zaylou the. Righteousness na chaplou the. Mei ta kumna sei ni, Corinthmei nangniw tuang context khou hei, now kaw na lamei tuang khou problem nai na bammei zaeng ruina, mei ta sw than mak san, Ravguangc tuang ministry khou taanv taanv khang kung puni de kummei, social status khou kamei tu mi guaymei di the, now kaw guaymei di the, kummei di the, mei tuang issue nai bammei khou tei Paul ruina dinc namei khou tei masei sei niw zauc dat khang pa palou kan tuang the. Kummei zaeng ruina, nang ruina as it is, ataw bammei tuang situation tei si tuang mak ge. Kalai khang nai tu thu kalai khang zauc khou kum mak ge tu thu Ravguangc tuang semrui sw khang khou tei si tuang mak ge twmei khou tei dinc dat tuang the. Kummei zaeng ruina, verses 12 khou rui 16 phau tei the mixed marriage mei khou zauc dat khou, mi khou rui tabui thay dat ni bo. Kaneimei khou, now kaw na lamei tuang, reymei khou now kaw na lamei tuang salou the. Kaneimei portion khou ruina, church khou Paul ruina ai ruina dinclou kamei church guay khou thu mi hei ta ni de twmei hei Paul ruina sa e. Reymei khou tei, na khat nei verse 10 khou tei zauc bi ganv khou, aniu rui how the. Kha aniu former secretary tei Bible pa the ke nu khou bammei laa pat lak tuang. Bible pa the ke amei khat nu khe tina, verse 10 khou tei, now kaw mimei nunc khou ai rui sa e, mi hei alat hamh mak ge, Paul, Poubauhmei rui sa tuang e na sa tuang, verse 10 khou tei. Paul ruina lat sa bi ganv khou, mi hei alat hamh mak ge, Poubauhmei Jisu Khrista ruina gospel khou sa kamei tuang sa tuang. Ki asei thu, verse 12 khou thu, baihmei guay khou ai rui sa e, ai rui de, Poubauhmei rui hamh e. Asei thu, asei ai sa nimei tuang lat mixed marriage khou thu Paul rui, Poubauhmei Jisu Khrista rui sa mak ge, ki ai rui sa tuang twna, ai twmei khou Paul khou kamei thow cho. Kamei, Paul hei, Apostle Paul hei, Jisu tuang ruhna, ziap ruhna kanei kani kazauhmeipu hamh mak ge. Tiki thu, Ravguangc ruina kata kawlouna, authorize loumei, nuhloumei tuang tei kamei ruina sa tuang e. Lian timei tuang hamh mak ge. Kummei zaeng ruina, Kaipouc Khrista rui sa mak ge, ki ai rui sa tuang e. Mi kiu thu, thow kummei Christian gaanv khat, Christian gaanv khat, now tei Christian hamh mak bam khwan sini, kanow ta rui kamei le lungc ncham bam ni de, tw e the. Kamei kanow ta mu mak kan diu. Scripture ni palou kan the, kani pa krui tu tuang e. Thow kummei Christian gaanv khat, gaanv tei Christian hamh bam sini, kaganv ta rui kamei le lungc cham bam ni de, tw e the. Kamei kaganv tei mu mak kan diu. Mei rui samei kumna thu mixed marriage sa. Corinthian khou tei gaanvmeipu kaganv ruina kanow Christian makmei ta kawna lungc bam the. Hei tu kumna vice versa, Christianmeipui ruina kaganv Christian makmei ta kawna lungc bam the. Mei kanei kamei tuang hei lungc bam the. Christian ganv khat, ganv khat tu Christian hamh mak. nowpu kak khou ta. Kum bam sini Christian hamh makmei pu ta ruina, mei ta Christian hamh makmei pui ta ruina, ai thu lungc bam kani de, nang ra, nang tuang ravchap ta kiu ai, nang thei, oppose swmei tuang makna lungc bam kani de tw bammei thei, lungc bam kandiu, mi khang ta divorce tii riu tw tuang e. Now mu riu, mu khang sana e, lungc bam kandiu. Paul rui sa tuang de, kaipouc Khrista rui sa tuang mak ge twmei ta the. Kummei zaeng khou ruina, hei ta pak kei ta bi ganv khou, verse 14 khou ta, kalam thu Christian hamhmei gaanv ta tei kanow paan rui sw nthanlou the, khatni Christian hamhmei now ta tei kaganv paan rui sw nthanlou the. Kumna khwan e thei, kamei kaneina tei nthan makmei sw ni tuang e, tiki kaneina ta ni nthan the. Kung hak e. Kaganv tei Christian hamh mak khe, or family khat ruina kanow tei Christian hamh mak khe. Kanei kak khou problem makna bammei thei, church khou guang bam kandiu, now mu khang, divorce sw khang sana e. Mei tei sw thanlou mak ge thei, mei khou ta problem khat than mak ge thei, lat nai nimei zaeng e, mei tei accept swlou o. Kumna verse 14 khou tei, kanei rui pualoumei na tei thanmei swna consider sw ni ni na sa e. Mei tuang tabui sw khang, ganv khat pu thu, amei the family khat ganv khat pui thu Christian hamh mak dai. Kanei na pualoumei na tei kummei tuang, how shall we consider? How shall they consider as clean? Kaniw tuang, Jews mei tuang culture khou kariu karamei tuang hei nuh mak tuang. Kummei ki, Corinthian khou bammei guay ni Jews mei hamh makmei ni nai the, Jews mei ni nai the, kariu karana lungc the. Proselyte tuang family swna sa e. Proselyte tham tabui cho? Aniu Romans province khou mei the, term proselyte means ravchap kalaimei, situation lou nuh makna ravchap kalaimei, katuang zat kalaimei, kummei tuang kariumei tuang tei maansei ruina, government ruina accept swlou mak ge thei, swlouna zumei guay tei proselyte family swna lung the. Gentilemei guay Christian sw gut the. Kaniw hei gih ruang mak sini Christian khang consider swlouna nuhmei. Jewsmei guay gih ruang sini Christian khang consider sw lungmei. Heikummei tuang law ruina kaniw tuang kaganv tuang sasuan khou ta nuhloumei tei, khou ta pualoumei na tei ceremonially clean twna consider sw ti se. Mei khou ta latlu gay ta, latlu ta sw thanlou mak ge thei, kanei lou pualoumei na tei, kaniw tuang culture khou thanmei na swna chatlou mak khe, na tuang khuay thu mak e. Kummei zaeng khou aniu pupouc ganv khou na sini, now suanna ravkai khou kalummei ni khat the, tiki now zay lana kaw rana mei swna mei guay ta ni, kala kanei kathumh ruina kariuna gayna kalumna, aniu kalumlou de re. Mei tu swlou mak san thu, khoutei puanc patloumei nunga nang guay tei maansei ruina usit mak puni, maansei ruina thow swlou mak puni, heikummei tuang nai e. Kummei zaeng ruina asei hei, aniu pa bam 14 pana bammei hei, kapui ravchap, Khrista ta thay makmei, kapu Khrista, Christian makmei family rui pualoumei na tei than the twna samei kabak riu tho. Ravkai rui culture loumei lungc tei accept loumei tei sw khang e. Mei tei swlou mak ge ta tha, hei na ta puanc tanglou bam sini, de, heikummei na tei thanmei na swna chak tumei twna sa e. Kapui kapu thu pumtan mak e, power mak e, mei tei sw than khang ke culture khou kaimei tei Paul ruina sa tuang the. Khoutei verse 15 khou zauc tu khou, tiki Christian hamhmei tei rui ntam ni e thei, kanei ntam kandiu, mi kummei lat bam khou tei ntam nuh mak ge twna sa mak ge. Ravguangc rui aniu ta kawloumei thu chuzaenghna lung khang de. Tiki family khat khou Christian hamh makmei pui kaganv, mei tei family khat khou Christian hamh makmei pu kaganv tei ruina, anei lungc tam ni the, kazaeng thu nang Christian pui zaeng khou rui, ai thu Christian mak pui zaeng khou ruina, sa kan e thei mi khang tei thing riu tu e. Corinthianmei tuang context khou thing riu, lat ti pat riu, chuzaenghna bam o, kamei ta ni kan e thei, now mi zi kan e thei, nang now sw ni the sa kan e thei, guay twlou ti do, nang gaanv sw zi the sa kan e thei, guay twlou ti do twmei hei Paul rui salou the. Kumna 16 khou tei, now nang rui nang gaanv ta kalou ngam puni twmei nang kumna thayna cho? Hei ta kumna gaanv rui kanow ta kamei rui kalou ngam puni twmei kumna thayna cho? Tei ti se. Now rui gaanv khou tu pumtan mak ge, nang aniu kum tuang de. Tiki Ravguangc rui na taanv nimei tuang thau de tw tuang e. Nang rui taanv kazimei tuang taanv tei, nang now Christian hamh mak bam khwan sini, nang rui taanv kazimei tuang taanv tei, nang gaanv Christian hamh mak bam khwan sini, Khrista tuang gaymei tuang kheiliak ta lungc bammei ganv khou, nang khou rui khatni kaganv khou rui kanow khou rui gaymei tuang tei how pat lana, Ravguangc tuang suaihiam phangna lungc bam kandiu tw tuang de. Kanlou puni, gulou puni, ringh bam tiilou khang kanow khou ni pumtan mak ge, kaganv khou ni pumtan mak ge, tiki thu, nang ruina gaymei tuang lulung lungc bammei khou tei howlou pi ganv khou, nang kaipui Christian mak bam khwan sini, kakaipu Christian mak bam khwan sini, mi khou tei gaymei tuang chaeng khou zaylou puni ti tuang the. Paul sa bammei hei kadat dik dik e, lwm kang kung e tw bam gay mak khe. Kum zaeng khou mix marriage, mix marriage twmei thu, maansei rik rik de tiki Christian khatni Christian makmei kariu bi ganv khou puan patmei tuang situation sa twna the. Khoutei puipu kazauh the, na kazauh the. Na kakhuay makmei ta ni, kapui kapu latlu thanloumei na rui puan bammei na ta thu, thanmei swna de, heikumhmei na ta thu, ceremony khou thanmei swna consider sw mak khe. Mei ta thanmei swna consider sw khang thu, kapui ruina, tat lana, ravkhaengmei tuang kazat zat swna, tingmei kadau gunmei tang ruina, hei na ta laa thau dat khang e na sa e. Heikumhmei tuang issue nai twna Paul ruina verses 12 to 16 khou saloumei hei, heikumhmei nangniw church khou nai bam nuh the Corinthianmei, mi khang ta lung gay di tho. Lung gay di tho. Kumna sw thanloumei tuang family ta thu, hei na ta ni issue makna, thanmei na, thanmei twmei thu, paap swna puan patlou puni the ki culture khou thanmei na swna consider swna laalou puni the twmei ta sa tuang the. Mi sa bammei ruina Corinthmei pary the, nang asei niw khang, mei tuang Bible bam, mei tuang passage swlouna, it's not license to get married with the unbelievers. License ti mak ge. Paul si kum sana bam tiki twna, Christian makmeipu kai twna ai mi nuh de twmei na niw consider la nuh mak khe. Paul si kum sana bam tiki twna gaanv guay, Christian makmei ta ai kaw sini, ai gay khang lungc ni de twmei sw nuh mak khe. Pakmei tu pak kan the. Paul sa tuang de, pakmei tu pak kan the. Nang bammei bam tuang bam tho tiki, hei tuang pary khat rui na, Paul si kum sa kan de, ai Christian makmeipui ta kaw rui na, ai rui atuang gay taanv ta lana kata Christian convert ti swna lungc ni de twmei tuang tei khat sini aniu sw nuh mak khe. Christian makmeipu kai gangna ai atuang kheiliak rui na swna sw ni de, sw nuh mak khe. Kung e na kha, katuak e, lungning na ra puni. Paul sam tu pat kamei tu pat kan the. Nangniw thay bammei guay thu kumna mak si nuh the twmei sa tuang the. Kum rui na, Christian makmeipu kai nang mi the, Christian makmeipui ta nang kaw the, nang ai hei gay twmei ta thu kung hakmei tuang scenario bam puni de. Gaymei phaan ta agay bam puni. Gay ta thu gaymei tuang lat sa lat swan khou rui na, dining table khou rui na, room khou rui na, tuzangna tabui bui sw bam khou rui nganvna, gaymei tuang lat sa lat swan sa lana mei ta howlou rui na, sw thanloumei khatni ravchaptatmei swlou nuh e twmei khou Paul sa tuang the. Kumta thei puipu khatni na khang lou ra khou, taw rui na church meic guayna khang sa datmei khou tei zauc dat khou, the rules for the church. Khou tabui aniu thay dat khang, Paul rui na sa the, meic kathuicna Ravguangc kakhou, meic kathuicna Ravguangc, meic kathuicna Ravguangc rui kakhou kakhou tiiloumei lulung twmei thu kata kawpui ganv khou kamei bammei lulung khou tei bam kandiu. Mi hei ai rui phuamling guay khou dinclou kan tu the. Paul tuang rule de. Ai rui taloumei tuang church khou kathu mi hei ai dinclou kan tu the. Ravguangc rui na kawloupui ganv khou tei kamei kamei bammei tuang situation mei tei mei tuang ganv khou ta kalai dat khang mak khe. Ai hei bang sw bammei ding khou Ravguangc rui na kawlouna Christian sw ni ta nang bang sw bam sini lung gay riu. Hei dau tei Christianmei guay lungcsi tina lungcgaymei, Rommei lungcgaymei nunc kai tuang bang swna bam gay kan e na sa e. Verse 18 khou tei, thow kamei rui kata kawpui ganv khou kamei giruam bam khwan e thei, mi tei sw mak dat na khe. Thow kamei kata kawpui ganv khou giruam mak bam khwan e thei, ruam dat na khe. Circumcise tuang sa tuang e. Jewsmei guay thu circumcise sw ni di sa puni. Kumna Gentilemei, Christian convert sw mutmei guay tei circumcise sw o twmei tuang issue patlou e. Mei ta Paul sw dat na khe. Nang sw mak sini, nang giruammeipu ni ruam kan the gay the. Nang giruam makmeipu ni Christian sw mak giruam dat na khe. Verse 19, giruammei khatni ruam makmei rui ram khat sini hamhmei, nthukmei thu Ravguangc lat piumei de. Nang circumcise lou bam tini, nang circumcise sw mak bam tini, mei ta karam khat sw, it's nothing but to obey God commands, sa tuang se. Kumta thu, nang ta kawloumei twmei kiu, nang Khrista tei, ai Khrista ta laalou nungc tei, ai meic simei sw bam nuh e. Nang bang sw bam nuh e. Nang Gentilemei sw bam nuh e. Nang Jewsmei sw bam nuh e. Nang tuang situation ta kalai ta ri tho, Paul rui na samei tuang the. Verse 20. Meic kathuic Ravguangc rui kata kawpui ganv khou, kamei bammei lulungc khou tei bam kandiu. Ravguangc rui nang ta kawpui ganv khou tei nang bang sw bam tu cho, kum bam kandiu. Tiki nang ning sw dat nuhmei tuang nai, sw dat nuhmei tuang kadaw chamei nai thei ning sw khang sw dat ro. Nang bang swna sam ta literally bang means syan dui taanv khang, kaikhunc ringh khang, meic rammei tuang bang swna bam khwan e thei, bang sw bam tuang. Khrista rui latow makmei thei nang, Khrista tu nang ning swmei swna latow the. Nang bam bammei tuang situation khou tei bam tho tw tuang e. Khou aniu theilat lam mak khang, ai meic dawmei pu sw bammei tei meic dawna lungc khou tw ram mak ge. Kalat khang ge nai ta kalai o twna Paul rui sa thi se. Kum tu tu sei tuang pary hei, puipu tini salou, na tini kahi towlou, sei church meic guayna tei kahiloumei tuang passage bam khwan the. Kumna 22 khou tei, kalam thu, Ravguangc rui kawloupuimei tei thu meic bang sw bam sini Poubauhmei tuang ning swmei tuang di the. Hei tei kumna Khrista rui kawloumei ning swpuimei tei Khrista tuang bangcmei e. Ravguangc rui nangniw ta kaman tina thuaklou tuang di the. Hei zaeng rui maansei tuang bangc sw dat ri tho. 24 khatni khamhmei khou, achana thiu, meic kathuic Ravguangc rui kata kawloupui ganv khou, kamei bammei lulungc khou tei Ravguangc khou bam nina e. Hei the. Ai la patlou bammei hei, latrik pa khana tiilou tuangmei nu hei, latrik zauhna zauc tu pi bang swna sw bam din the. Nang bammei tuang situation khou tei kalai khang nai ta tha kalai o. Otherwise, nang bammei tei Ravguangc ta semrui sw khang nuh rapui ganv di the na sa tuang di se. Paul rui na mi hei church mei guay khang sa tuang the. Verse 22 khou tei, a slave in the Lord is actually freedom in Christ. A free man in the world is actually a slave of Christ. Paul rui na mi tuang samei hei thowmei thei kum bam nuh e. Kummei zaeng khou rui na, class sei tuang latdyn khang, Ravguangc tuang taanv gaymei, Ravguangc tuang ministry taanv khang kiu, ai bang bam thena ai ta lak khe twmei tuang, ai now khou na lamei tuang khou atuang mixed marriage khou kungmei tuang nai thena ta lak khe. Ai thu giruam makmei masei dina khang kungmei the, sw bammei tuang situation tei aniu phu rui khou twmei hei Paul rui na kadiloumei tei, Corinthian khou kariloumei tei sei aniu pa bam tuang the. Kummei zaeng khou rui na, verse 22, 23 pa kei bi ganv khou, nang mei khang kachilung gay de re tho. You were bought with a price. Nang ta thu Khrista rui na liulou kan tuang ni the, nang lung gay de re tho. Nang now kau na lamei khou suai bam puni, kage naimei tei kalai khang nai bam tei kalai khang sw tho. Ai kum mak ge, ai guang tang mak ge mei tuang ri nai re tho. Ravguangc rui na nang ta liulou kan tuang ni the. Your identity is not found in your marital status. Your identity is not found in your job, your race. Ai Gentile mei pang khou rui na, ai Jews mei khou rui na mak ge. Or your identity doesn't found in your social status, but it is found in the cross. Twmei hei sa the. Hei ta the kha samei tei, ai thu gaychamv tuang taanv na ta ni e tiki, akhang tina guang tang cham mak he ne. Mei ni tu swlou ni he, gay de tiki thu nian lamei. Ai thu ramh khat sw khang sw bam khwan e tiki thu, guang tang cham hei, anow, now kau na lak rui suaimei na, atuang social status suaimei na, apu thu hei rammei, apui thu hei rammei, na tuang khuay tu ram mak khe. Lungning katuak khang khou thu nai ding e. Ki Ravguangc rui na sa e, Paul rui na sa e, lung gay de ri tho. Nang ta Khrista tuang zei rui na liulou kan tuang ni the. Nang tuang identity thu, nang tuang status ta ram mak ge. Kandihmei guay thu mei hei, meic bammei tuang lat sa kani di the. Taw society khou status mak mei maansei ta rup rian swlou ni mak ge. Society khou sandui sin makmei maansei ta kapam khang tuanglou ni mak ge. Nang tabui taanv taanc bam cho, katuang taanv na simei thei kachulou ni mak ge. Nang tabui tuang zaat, tabui tuang race khou rui guang tuang, kandihmei tuang question the a. Ki Paul rui na sa the, mei ta nang lung gay nang e. Nang tuang, nang mei the twmei thaymei thu Ravguangc khou di the, Khrista khou di the. Mi hei church mei guay khang Paul rui na sa datmei tei sa aniu pa bam tuang the. Kaikhunc kasaek khou struggling in marriage. For the struggling marriage, katei ai lungc tam ta twna solution phang pung e twmei thu kung puni de na Paul sa e. Kaikhunc kakhat khou katuakmei nai the, now na kak khou mei thei now le gaanv kak khou. Lungcham nuh mak khe. Lungtam tamei rui na solution tuang the twna aniu kandihmei khou rui consider sw e. Lat tei luailou mak san, peace phangmei phaan tei ryanra bam puni de, struggling sw puni de. Ai rui na kum tat ta gay pung the twmei tei escape how mak ge. Khrista khou bam mak san. Kazaeng thu, Christian hamh makmei pu re, Christian meipui rui si lungchamna gay bammei ganv khou gay bam puni twna sa tuang. Kataw ganv khou thu, same Christian, husband, wife, same family, ki khra tuang Corinthian tuang context khou tuang si sina lungc bam tuang. The so-called the Christian wife, the so-called Christian husband. Corinthian khou Paul samei thu kaguayna hamh mak ge context khou, family kaseng khou. Christian hamh makmei pu kai, Christian meipui rui guang. Christian hamh makmei pui rui na Christian meipu kai guang. Hei tei sini lungchamna lung khang, lungnei lungcmei ganv khou, khat le khat ram ram gay tei howna suaihiam la tow puni, Ravguangc rui sial puni. Khatni nangnei rui puan bammei na tei ni gaymei consider sw puni tw tuang. Kataw thu, the same Christian wife, the same Christian husband, lungcham sini, Corinthian khou tan suang sini tina si khat, kung khat bam tuang. Nang ai nuh mak khe twna struggling khou ta Ravguangc khou pouloumei phaan ta khou tw rui na for a timely escape swna ta bammei nai bam khwan e thei, mei tei solution mak ge twmei aniu how the. Problem sw nai kani di the ki, Ravguangc khou submit swmei tei pat tuang the thau ha. Our identity is found in Christ, not in our social status, cultural status. Hei rui na general sa dat tuang the, puipu tuang lam khou ta ni sa tuang the. Kummei zaeng khou na kha sa tuang de, nang giruangmei bam kandiu, nang circumcise bam kandiu, sw mak bam kandiu, hei ta nothing. Nai bammei ta gay the, nang circumcise lou the gay the, sw mak dina gay the, Ravguangc lat piumei twna de. Nang kai khou, nang tuang church khou, nang tuang society khou, gaymei tuang guang nimei twmei sa di se. Kumta tu application zauc khou. Kumta thu, ai Ravguangc tuang taanv ta khang, ai meic gaymei sw tu karam bam the tiki, lam khat khang twna karam bammei hei social status khou kazat zat khou sw bam nuh e. Ravguangc khou guang mak sa, ni khou kung puni de. Mi khou ai ranv hei na taw sa ni. Particular swna ganv khat na kai family tini sa mak khe. Puipu guay rui na aniu ta zianna, sandui ting rana, Delhi khou, Bangalore khou, Guwahati khou, Shillong khou, Chennai khou, Mumbai khou, dilou the, kari cham tu tho, meic sw ta tho twna, January tu tat the. Karam bam the. Ai meic swmei sw khang, apui pu rui kahawmei ta society khou sw khang, IAS officer sw khang, doctor sw khang, scientist sw khang, pilot sw khang, ravgay thu guang mak. Nu da. Ai mei tu luai ni he. Ai IAS officer sw bi ganv khou, missionary makuat puni, tiipat puni. Ai doctor sw bi ganv khou, ravzauhna sw puni, syan la la ge. Ravguangc ta zianmei tuang. Tiki nang January to December khou thu, latrik pa bam nuh the, social khou kariu nuh zi the bam nuh e. Ta gaymei dai. Ai rui sa tu ram mei na chang zauc khou. Your identity is found in Christ, not on your status, not on your IAS officer, not on your pilot. Family kase hei nai bam tu cho. Kaganv khat study sw bam diu. Kariumei ganv khat, brother Sumthaulung, civil exam tha bam pu de. Youth khou Bible study kazauh bam, kage naimei kazauh bam. Kamei kamei rui thayna kaganv sin sw sw bammei ta. Ai ganv khat zanc particular sa tini. What about others? Ravkai ta ta kaganv mana. Youth Bible study kazauh ta ganv mana. Ai mei khat ta swlou ni he, gay de si mak ge ke. Nang na pek khat bia tu thei bam thena zianmei guay. Ana nunc, aniu kaina nunc na pek khat ta thei bam thena. Zip hi bam thena. Social status khang phu bam khou rui. Doctor karam bam khou rui. Scientist karam bam khou rui. Katun kha khou aniu phouloumei tuang nai na, aniu kaina nunc na. Delhi khou na ram mak ge, city khou na kuk bam tu cho. Kairuang na ram mak ge. Padik na bam khang e. Ravguangc rui chwnmei tuang taanv, taanc tow bam dai kamei ha. Heikummei maansei guay ta IAS officer sw khou nang sponsor sw ra bam dai. Kummei maansei guay ta pilot sw khou nang lwm dai. Mei pilot swna gari aircraft khou thau nimei ta Ravguangc ta first priority lou bam ni, katana lou bam ni. Aniu question sw mak ge ki. Heikummei nai bam tu cho. Reymei khou Ravguangc ta phu nai na de. Atuang social status khou, ai kumhmei tuang sw mak san, ai kumhmei sw mak sanmei ta khwan makmei ta, nang tuang contribution mak lamei, Ravguangc tuang ministry khou. Paul rui samei tei sa bam tuang e. Kaneimei khou, serve God faithfully where you are today. Nang leaders phung bam nuh e, nang khat sw bam nuh e, mere members sw bam nuh e. Akhang nang khang charap charamei tuang tiilou tuang the. Ranei munchun kan tatmei tuang orientation sw the. Leaders guay ruina kakhat lana, tingkum khat hei tuang observe ta sw lana, leadership tiilou tuang e sekum hei. Takmei tuang tingkum azuh khang suang, baihmei na, daihmei na, maansei gay biang khang leadership role hei tiilou gay the. Mi ganv khou nang khang salou nimei tei aniu observe sw tuang the, leadership tii kan e. Nang rui taanc kazi puni the, mei ta tii kan e. Tingkum kan hei kathumh observe swna, nang tuang role phungc kazi nimei ta tii kan e. Tabui zaeng rui cho, Ravguangc tuang siamruai sw nimei hei, seina gang la hei, nang phungc thu drum nuh mak tuang. Heikumhmei tuang hei sw bam e. Kum zaeng khou nang, ai, president mak bam kandiu, pastor mak bam kandiu, secretary mak bam kandiu, ai rui taanc kazimei tuang taanv tei taanc bammei, mi ta aniu, nang asei khou kaganv rap di the. Focus on obeying Christ rather than chasing different situation. Ai circumcise sw dat ni he. Ai thu Gentile mei zaeng khou rui, ai thu Jews mei zaeng khou rui circumcise swlou, akum chu ni. Ai thu, atuang za thu nuh mak, apui pu thu thanmei khou lungclou mak, proselyte tuang family lungclou. Mei ta phu dat na khe na sa e. Ravguangc ta piumei rui na, kai taanv taanv nimei khou charapmei tuang kan ni the. Mei ta phuna sw bam khou rui na, nang khang nian lamei, mei salou the. Verse 19 khou saloumei ta, use every opportunity to honor God, whether your occupations or status. Ai, kung tu kung hak kan ni the. Pang ruammeipu rui na, Christian tuang pary dinc ta bam tini chulou ni ma, lungcsimeipu rui na dinc ta bam chulou ni ma, hei tu kandihmei tuang general tuang assumption ni the. Tiki Bible rui samei thu, every opportunity, Ravguangc ta honor sw khang, Ravguangc hymdaihmei khou lung khang, latpiuna lungmei tei sa tuang the. Mi hei aniu thaylou khou, nang ai taanc bammei tuang taanv tei, ai karam tanmeipu rui na phang gaymei bam nuh e. Meic guayna lung khang karam bam di the. Mi khou tei Ravguangc siamruai swmei khou gay the. Sa ravkai bang kabi ganv khou refreshment serve sw bammei tei adih kam gay cho. Refreshment serve sw bammei tei khou luzay pang kazauh bam nuh e. Pastor hamh mak bam nuh e, secretary hamh mak bam nuh e. Gaymei tuang taanv taanc bammei ne. Meic guayna ni serve sw tuang mak e. Pui guay serve swmei tei youth nunc ai sw ni bam opportunity mak e. Nang taanc bam ta ai khou tu, dai la san heipa sana gu tiak bam nuh mak e. Tiiloumei tuang, bu bu khang tiiloumei khou tei taanc bam tuang e. Opportunity. Let's grab opportunity. Mi tuang hei aniu laalou khou tuang the. Kumna tei thu sei tuang passage khou luailou khou Paul rui samei hei, nang bammei bam khou tei remain as you are. Nang hei biu rap di the. Ravguangc tuang siamruai sw khang, Ravguangc tuang ministry sw khang, nang hei biu rap di the. Every season twmei khou ai gandai kaimei ta khwan bam nang e. Atuang ai chabuan pumtan gay thena ai ngam mak khe bam nang e. Nang ngammei capacity khou tei nang nuh thi de twmei hei Corinthmei khou Paul rui na saloumei tei sei aniu RCFD ding sa tuang the. Ai kha samei ta khatni particular na mak e, ranvmei na sa bam nuh e, gay pung thena sa tuang e. Ravkai tazihmei tei ravkai guang o sa tina, mei pastor kum phut ne sa tina, mei puipu tu tu, kapuipu ni ravchap tat mak ni sa na kai thuy mak khe. Kapuipu tuang khuay ni mak tuang, kapuipu ni tat khang the ravkai tuang the bam khang e na, guang mak tuang. City kaguayna khou nai bam nuh e. Heikummei guay ta kalumlou bam khou, gay taanv taanvmei kiu taw rap di the. Taw rap di the. Kamei zaeng khou na ai tu mei swloumei the, mei twna khwan bammei the. Aniu ganv, gay taanv talou nimei ganv tei mak bam ramei twmei salou nimei tuang the. Da thu asei khang swna mei verse 12 khou rui na 24 phou ai lou khou, kamei zaeng khou na mei tuang passage khou Paul samei hei na kau lamei tuang ram kani sa gaymei bam nuh the tiki, o, kummei phauh nai tina e twmei aniu thaylou khou, khammei khou, mei tuang pary swlouna, Ravguangc thu zauzian theimei Ravguangc de. Ai Christian makmei pui tu sin kau na de. Ravguangc thu kaulou theimei zauzian Ravguangc de. Ai Christian makmei pu kai sin mi ni de twmei tuang lungning ta thu lou gay mak khe. Katuak e, kaganv gu le, nang lungning na ra puni, phwamling khatni rui na puni. Kamei zaeng khou na, ataw bam khou ta decision la nuhmei tei la suina, Ravguangc tuang kai taanv taanv khou hei taanv suina, taanv bam khou twmei tuang the. Collective tuang ministry swna aniu taanv bam tuang e. Ki, hei si e, hei gay e twmei ta thu aniu thayna lung khang the twmei guayna salou nimei tuang the. Asei tingkum kachung guang the. Seikum tingkum tuang ministry review sw khou, Abili luai kan the. Sei remaining another 5 to 6 months nunc khou, ai tabui talou, ai tabui swlou nimei tuang lungning ta patna taimei ganv khou, adih kam gaymei tuang phuamling sw puni cho? Aniu phuamling gay khang na mak ge, Ravguangc hymdaihmei khang, taanv khang sw kho twmei tei Paul rui saloumei tei meic guayna khou pei dat tuang the. Swloumei meic guayna khou Ravguangc rui na siamdaina tiilou sw diu tho. Thuanc ku the. Thuanc ku the, Bible pachuina palou kanmei khatni na aniu tuang pastor rui na aniu kage na ramei lam khou ravsuina ravlou kan the. Aniu chulouna thaulouna ta piuna, huay ranv khou ta ku kho twmei ta ni karian datmei tuang the. Kumna mathang ta khou tithay mak ganv nai e, mei ta aniu khang tithay la the kage na mi guay ta tithay la khang kaganv tiilou the. Monsoon camp tuang update sek salou dat the. Update twmei khou, campers vacancy taw 14 vacancy nai puna the, masei sei tat ni sini kadaw cha makmei nai pi zaeng rui na han kamei sei nai the. Kumna taw hei seat 14 rup padeih hei kum vacancy nai puni thow kamei tat nimei nai tei kum ta kazauhlou nuh e twmei tei tithay la dat tuang the. Kumna sei church service luai ni tei youth department guay khang Bible study ta nai dat puni twmei hei tithay la tuang the. Thuanc ku the. Gay the, mathang khou ta kai ta khou. Aniu tau thu piang patmei lu na ni, hei tei Men Society kaniw rui na zayna dat puni. Kumna piang patmei lu kaluai kani ta tha nimloumei ravsuai, aniu tuang pastor rui na louna e ta, asei tuang duan kaluai bammei sw puni the. Men Society kaniw na kaganv khou la dat pu tho. Tabui lulung pat bam sini, katuakmei pat bam ni, neihlamei pat bam ni, Kaipouc Jisu na hei Ravguangc ning e twna laalou the twna aniu tat bam e Kaipouc. Kummei tiki kandih ram hei katuakmei kandih e. Aniu ta thiammei khou bouloumei, boulou khang kadaw kaimei tuang ganv khou aniu lungc towna bam e. Nang tuang Bumaengh Nthanmei rui na aniu ta lamluailou dat pu o. Aniu pumc nunc guay nang bangc silou dat pu tuang the. Gay taanv taanvmei khou Paul rui na Corinthianmei khou saloumei khou tei, nang tuang situation khou ta nang lwm gay dat ri tho. Nang tuang status khou ta nang lwm gay dat ri tho. Ai thu kummei tiki, kummei tiki mei lwm gay dat ri tho. Ravguangc tuang gay taanv taanvmei khou nang bam ramhmei, nang ataw hei gay ramhmei di the twna salou bam e. Takmei tuang tingkum ching ching tuang pary di the. Hei tei kumna sei ni, mi tuang kaniw lungc bammei pang khou rui na, lungc bammei zaeng khou rui na aniu khou, society khou lungcmei zaeng khou rui na aniu karamna bam e. Gaymei tei kaniw phuna bam e. Status gaymei, taanv gaymei phang khang karamna bammei ki nang ta muhmei ganv khou aniu nai bam nuh e. Kuaklou pu o. Nang khou ramh guayna poulou pi ganv khou, nang rui ningmei ta ni lungcdauh ngam puni. Nang khou bam mak pi ganv khou aniu phu rana ta bammei ganv khou, nang rui ningmei khou ta aniu lungcdauh ngam mak bam nuh e. Kaipouc, nang khou pumtan nai de pi tuang the. Aniu alau bam pu, chabuan bam pu, puipu bam pu, aniu rui taanc kazimei, sa kazimei, swan kazimei tei taanc ngam ni the, taanc ni themei lungning tei aniu khou tii karuaklou dat pu o. Gay taanv taanvmei khou kansw kandauhna, galauna, chabuanna ta tuang mak khe. Mi khou tuang ram gay ta nai bi ganv khou kamei kamei taanvmei tuang, kaimei taanv, kumei tuang kachin mak khe. Ravguangc tuang taanv gay taanv taanv khou aniu muang sa khou rui, kalumloumei khou rui, tiipatmei khou rui, bu hei bu heina tang ngam khang siamlou pu tho twna sa aniu ravkai guangna bammei guay nang bangc silou dat pu tuang the. Aniu tuang kalummei tuang duan hei kham khou rui luaimei nang rui khou duanglou the. Taw twmei tuang bam rui aniu piang ta bam ni the. Hapta san san khou kataanv kataanv ban ta puni, zing khou gang khou ta bam puni, tingnei zaengmei ganv khou katuakmei ganv ta bam nuh e. Meic guayna ta lamluailou pu tho. Gayna kai han dang ni the. Alau guay Sunday School Department khou, pu phuam khou, pui phuam khou, chabuan phuam khou, khatni chabuan guay rui na ravkai pingkai de rui na Bible study sw tanmei khou, khamnammei tuang mana kaniw rui taanvmei kaguay khou, maan gay tuang gaymei, suaihiamna tawmei tuang khang ganv, dinhpouc dinhpei guay khou, khatni members guay khou tuang gaymei tingzin kaniw program tei swna tat ni khang siamlou pu tho. Taw tapat ni khou aniu pumc nunc guay nang bangc silou dat pu tuang the. Hei guay hei thuanc kuna aniu ta zianmei Kaipouc Jisu zanc khou thuanc kuna nei pi tuang the. Amen.